Ya, halo bosku, selamat datang kembali di channel kita Kokoina Project Mobil Moto. Nah, jadi hari ini kita mau setting satu unit resking 2005 ya. Ini Pak Pol yang punya ini. Ini dia datang dulu. Ini mekaniknya baru datang ini. Baru buka kunci. Jadi ini ada beberapa resking mau ke setting ini juga. Dan Ninja juga ya, dan ada juga beberapa yang kemarin janji tapi kayaknya nggak bisa lagi kita pegang hari ini. Apa cerita? Main kali Ya kan? Zabandu. Nah, jadi seperti biasa ini kebetulan RX King-nya baru diambil. Jadi kita sarankan memang servis besar ya, biar semua nampak kira-kira apa yang KW-KW di dalamnya. Oke, ikuti terus nanti videonya sampai pengangkatan blok dan deksel. Udah terbuka ya dekselnya. Kosong itu dia. Hah? Nggak ada karetnya semua ya? Oh, kosong semua karetnya guys. Nih, kosong semua. Ini harus pakai karet nanti nih depan ini semua ini. sekarang ada Pak? So nanti ku tengok. Kalau nggak salah dia, ku cek nanti ya. Kalau yang ini kan masih ada semua ini ya. 3 Nurunan karbu dan blok juga mau diangkat ya, mau bersihkan semua sambil dicek. Anda tahu nanti stang sehernya sama pula kayak kemarin Fukuyama pula ya kan? Yang kemarin punya si Martin, stang sehernya Fukuyama. Oke, ini proses pengangkatan bloknya ya. Apanya? Bambu aman? Aman ini. Aman? Toko. Hah? Tapi toko. Oh, toko ini? Tapi nggak bambu ya? Enggak. Siap. Oh, itu. Oh iya, beda dia ya. Oh iya, dia miring dia harusnya ya. Ya. Ininya kayak punya aku kan, harusnya miring kan? Ya ada kodenya di sini. Itu satu. Itu satu. Oh iya, ini pun hitam soalnya di sini. Iya, baru ini. Iya kan? Nah, ini karena lama nggak servis ini dalamnya putih. Enggak, ini kan masih ada cat-catnya maksudku. Enggak. Nanti putih itu nanti. Oke berarti Bang ya? Aman. Tengok. Oh iya. Aja. Daki Udah turun juga api sedikit ya. Aman itu. Udah lama nggak servis kurus ini, ya kan? Nggak tahu lah kita sama ini. tahu loh ya kan, kan Sabtu. Iya. Ini Bang. Oke, kita cek dulu apanya asli nggak kompolinya. Asli ya? Kok Ada ganja. Nih, kayak ini biasa ini. biasa ini nggak asli. Ini ada ini kodenya. Iya, yang nggak asli. Ya, mau tengok-tengok dari sini udah nampak. Udah nampak ya? Oh, sayang kali. Nggak asli pula. Ini tisu bukan lem ini. Tisu. Kalau yang biasa bocor-bocor. Aduh. Lumayan juga ini harganya. Cari copotan aja lah. Ya cari copotan lah. Itu tadi yang nelpon tadi aku barusan itu yang mau dibelinya 750.000 tadi itu lah. Ini pun palsu dikasihnya Nyerun. Kasihan semua. Ini pun palsu dikasihnya. Ini sayang kali. Main juga lah ini Bang ya. Lumayan lah. Cuma nanti gitu, itulah kita naik ranking ini. Kita nanti cari copotan pelan-pelan biar enak. Kalau baru nanti ini 1,5-2 juta juga. Ya. Iya. Pantas dia belinya di sini ya. Magnet kita cek dulu asli guys. Asli Bang Peng. Ada asli 10 enggak? Magnet asli, 10 palsu. Oh, 10 Fukuyama juga. Api? Iya. Ada. Ini apa lu, Bang? Ini betul Bang. Udah. Bang. Nih jadi dia kalau karet-karet ini gini dia bos. Nih mau pasang karet deksel dia isah dia semua. Ada kapur-kapurnya dia gini ya.
Demi resking tak mengenal rugi katanya. Itulah dia temanya nih. Ini ya proses pemasangan blok kembali. Ring itu berapa tuh? Ring yang gol itu. Paku. Halo guys, ini dia settingannya. Jangan basah-basah kali. Ini nggak mau basah kali bos. Wah, hujan lagi. Wah. Allah. Bos ya, udah selesai di setting. Mau dites? Beda nggak? Beda sama tadi nggak? Tes lah. Ah. Ya, tes. Mantap. Oke, jadi seperti biasa jangan lupa subscribe, like, share, dan komen kalau kalian suka dengan video-video kita. Jangan lupa kalian mampir ke garasi kita sebelum kalian datang. Itu potongan jalan Pancing masuk ke jalan Taut kira-kira 200 meter. Nah, itulah dia bosku ya. Kalau lebih bagus kalian WA dulu lah, ini nomor kita. Mantap.